meetme puuetega inimestele kultuurisündmuste toetamiseks. Ühe projektiga saab taotleda kuni 20 000 euro suurust toetust. Vähiravifond Kingitud Elu on 10 aasta jooksul aidanud üle 2000 inimese. Annetused näitavad, et kriisidest hoolimata on inimesed muutunud lahkemaks. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Seni on Tallinnas suur rõhk pandud sellele, kuidas muuta erinevad kohad, sündmused ja üritused erivajadustega inimestele ligipääsetavaks. Nüüd aga võetakse lähemalt tähelepanu alla ka puuetega inimeste kogemused ning avatakse uus toetusmeede spetsiifiliste erivajadustega inimestele suunatud kultuurisündmuste loomiseks. Paljud spetsiifilise erivajadusega inimesed jäävad kultuurielust kõrvale, sest pelgalt kalteest või liftis sündmuse kohta pääsemiseks ei piisa. Näiteks vaegkuulja jaoks on kaltees palju olulisem, et kontserdil või teatrietendusel oleks viipekeelne tõlge. Edmar Tuul on dirigent, kelle kogemuste pagasis on kontsertide, mis on inimene korraldamine väga erineva skaalas puuetega inimestele. Saimegi tehtud kontserdi, kus siis on nii kirjandustõlge, kirjutustõlge, viipekeeletõlge, lihtsas keeletõlge. Väga äge oli vaadata tegelikult esimese aasta kontserti lõpus, kui vaegkuuljad laulsid viipekeeles meiega kaasa. Meil oli ühend koor viipekeeles. Paraku selliseid kultuurisündmusi ei ole just väga palju. Päevakeskusena tegutsev tugikeskus Juks käib klientidega võimalusel kuulamas lõunakontserte Estonia kontserdisaalis. See on selge, et kõigile meie maja rahva inimestele meeldib muusikat kuulata, et muusika on väga oluline nende jaoks. Ja mida eripärasem see muusika on, seda huvitatud rohkem meil on. Kõik eelnevat arvestades on Tallinna linnal sel aastal esmakordselt avatud 50 000 euro suurune toetusmeede kultuurisündmuste loomiseks ja korraldamiseks, mis on loodud silmas pidades just spetsiifiliste erivajadustega inimesi ja koostöös valdkonna ekspertidega. Me loodamegi, et esimesel korral on võimalik nagu kõik ka meie loojad, kes on mõelnud selliste asjade peale, et nad nagu leiavad need projektid, mis neil on siiamaani olnud kukles, mida nad ei ole saanud ette võtta, nad leiavad need üles ja need kõik jõuavad selles esimest taotlusvoorus ja tegelikult annavad pildi ette sellest, milleks oleks see valmis, mida tahetakse teha. Edmar Tuul toob aga välja tõsiasjad, selliste ürituste korraldamine on tegelikult väga kallis. Lisaks on meil puudu teadlikkusest, mida erivajadusega inimene üldse vajab ning lõpuks ka oma valdkonna spetsialistidest. Näiteks ei ole praegu Eestis ühtegi kõrgkooli, kus koolitatakse viipekeele tõlke. Ma loodan, et lisaks sellele toetusmeetmele, mis täna Tallinna välja andmas, mis on tõesti suurepärane asi, me jõuame ka sinna, et me hakkame ka koolitama inimesi sellel teemal. Ja siis me jõuame ka sinna, et riiklikult tulevad rahastused taha, sellepärast, et tegelikult kui täna isegi ütleme, väike protsent üritusi muutuks ligipääsetavuseks 100%, siis tegelikult meil ei ole ressurssi neid kõiki aidata ja teenindada ära, need kõiki tõlkeid asju teha. Aitäh! Häid pühi! 15. veebruaril algab 2023. aasta tuludeklaratsioonid esitamine. Oma maksuvaba tulu kasutamise saab üle kontrollida juba praegu MTA e-teenuste keskkonnas. Eelmise aasta kohta saab tuludeklaratsioone esitada 15. veebruarist ning neid võetakse vastu 30. aprillini. Maksu- ja tolliameti füüsilise isiku teenuste valdkonna juht Annika Oja soovitab elanikel mitte tulla teenindusbüroodesse esimestel nädalatel, vaid võimalusel lükata käik märtsikuusse. Infotelefonile helistamisel tuleb varuda kannatust. Mullu esitati 783 000 tuludeklaratsiooni ja nendest üle 96% elektrooniliselt. Enam tasutud tulumaksu tagastas riik elanikele 217 miljonit eurot, juurde tuli maksta 86 miljonit. Enam tasutud tulumaksu kiirus ei sõltu deklaratsiooni esitamise ajast. Riik alustab tänavu enam tasutud tulumaksu tagastamist 5. märtsist. Kui inimene on saanud eelmisel aastal tasu platvormide Volt ja Bolt vahendusel, millelt ei ole tulumaksu tasutud, tuleb see ise deklareerida. Me küll ei eeltäida neid tuluandmeid, aga me saame siis teada näiteks, et kui keegi sõitis taksot on ja saame hiljem siis teha järelevalve tegevusi ja anda märku, et need tulud on nagu deklareerimata. Et seetõttu me paneme kõigi südamele, et vaadake ise nüüd. Kõik platvormi tuluandmed üle, deklareerige ise ära. Kinnisvaratehingutest on maksuametil ülevaade, deklaratsioonid on eeltäidetud Maa-ameti andmetega.
jällegi anname nagu märku, kui tehingud on jäänud deklareerimata, seega paneme jällegi südamele, et kui kinnisvaralt tehingud jäänud deklareerimata, siis tuleks need ära ise üle vaadata oma tehingud ja siis vajadusel ka andmed ära kajastada deklaratsioonile. Tulumaksu ei pea tasuma juhul, kui inimene müüs oma elukohta ja oli seal elanud viimased 2 aastat. Euribori tõusuga on suurenenud tähtajalised hoiused ja raha paigutamine investeerimiskontodele. Inimesed peavad ise nagu ära deklareerima andmed, siis seal on olemalt süsteemist, kas sa kasutad investeerimiskontot või ei kasuta erinevad maksukäitumised ja siin peaks nagu ise jälgima, et andmed saaksid siis meile õigesti edastatud. Maksuvaba tulu oli eelmisel aastal 7846 eurot, järgmisel aastal see suureneb. Kui tulusid peavad deklareerima Voldi ja Boldi inimesed, siis Tallinnalt toetusi saanud inimesed seda tegema ei pea. Aga edasi juba kingitud elude juurde. Vähiravifond Kingitud Elu on toetanud üle 2000 inimese ravi. Neist noorim on olnud 5-aastane ja vanim 87-aastane. Kingitud Elul on praeguseks üle 200 vabatahtliku, kes käivad regulaarselt annetusi kogumas. Tagasihoidlik Vähiravifondi sünnipäev ja 10-aasta kokkuvõtte toimus Rae apteegis. Legendaarse Kalevi korvpalluri Aleksander Karavajevi abikaasa, endine tippmängija, teenekas võrkpallitreener ja võrkpalliedendaja Anu Karavajeva saab ravi, mis maksab rohkem kui 2000 eurot kuus. Anu toetub võitluses rinnakasvajaga Vähiravifondile. Mul on iga 3 nädala tagant ma saan ravi. Kõik analüüsid ja kõik ja noh. Selline, kord on raskem, kord on kergem, aga õnneks ma oma iseloomult olen ikkagi selline positiivne, õnneks, et kui ma jääks koju, ma käin isegi tööl veel vahel ja siis kõik ütlevadki, miks sa tööl käid, aga ma käinki sellepärast, ma näen inimesi, ma olen koolis toitlustajale ja ma näen inimesi, ma näen neid lapsi, ma näen seal ka haigeid lapsi, meil on ka selline kool, eks ju, ja mõtlen, et ei ole mul midagi kõige kehvem see elu, et on veel raskem teistel see elu. 10 aasta jooksul on Vähiravifondist abi saanud üle 2000 inimese. Annetusi kokku üle 23 miljoni euro. Igakuiselt toetab Vähiravifondi 12 000 püsiannetajat. Millal te väsite? Me väsime siis, kui meie annetajad väsivad. Nad enam ei taha meile annetada. Siis kui meie vabatahtlikud väsivad, ei jaksa enam tööd teha. Panustada, siis kui meie arstid väsivad, enam ei jõua innata neid taotlusi, et siis me väsime. Aga kuni seda ei juhtu, kuni ikkagi annetajad on meiega lahked, meid usaldavad ja kuni me ka õigustame siis nende usaldus, siis töötame edasi ja keegi hädavajaliku ravita ei jää. Toitlustaja Daily kutsub õpilasfirmasid osalema kooli buffeti toodete konkurssil. Kõikide toodete tutvustusi oodatakse videona või mõnes muus formaadis 5. veebruariks. Kõigi osalenute seast valitakse välja 3-8 parimat toodet või teenust, mis pääsevad Daily esindajat ette. Parimat tööd ja ka konkurssi võitja kuulutatakse välja 10. veebruaril õpilasfirmade aastalaadal. Riigikontrolli värske raport toob välja, et pea veerand aine õpetajatest ei vasta kvalifikatsiooni nõuetele. Samal ajal pea pooled aine pädevust omavad õpetajad ei tööta koolis. Täna arutati Riigikogus toimunud eri komissionis, kuidas edasi liikuda nii, et hariduse kvaliteet tulevikus ei kannataks. Ülejärgmiseks aastaks peab 90% üldhariduskoolide loodus- ja täppisteadust õpetajatest vastama kvalifikatsiooni nõuetele ehk omama erialast magistrikraadi ning õpetaja kutset. Täna on vastav protsent vaid 76 selgub vastest riigikontrolli raportist. Nende seas on õpetajaid, kes omavad ettevalmistust näiteks keemias, aga annavad lisaks ka füüsikat, aga ka veel ülikoolis õppijaid. Võetakse tööle inimesi, kellel ei ole veel piisavalt siis kvalifikatsiooni, ehk siis neil puudub kas magistrikraad ja õpetaja kutse. Nad tulevad kooli näiteks samal ajal, kui nad õpivad ülikoolis. See on nagu põhiteema ju. Teine on see kogu see enesetähienduse teema, et see on nagu väga suur küsimus kogu riigis, et kui palju siis on võimalik, kas me teeme piisavalt, kas me anname õpetajad
eakatele piisavalt võimalust, on ju, on seal piisavalt seda, mida nad vajavad, on ju, ja kuidas me siis kõige selle üle arvet peame. See õpetajate arendusvajadus on nii suur, ma pean silmas, et lihtsalt päris suur hulk õpetajaid vajab täienduse taseme õpet, et seal on nagu vaja ka riiklikul tasemel rohkem olla aktiivsem ja pakkuda võimalusi koolidele aktiivselt välja, et nad tööelu ja õppimist siis õpetajatele saaks võimalikult hästi korraldada. Tänasel Riigikogus toimunud arutelul tuligi teravalt välja valukohana see, et aineõpetajad on niigi ülekoormatud. Täiendkoolitusele minek nõuaks aga lisaajaressurssi. Meil on väga palju just kontaktõppepõhine õppe. Et me võiks mõelda ja ka hübriidõppele, et kus pool klassi näiteks ei õpi klassis, vaid on kodusel õppel need, kes saavad ise juhtimisega paremini hakkama. Et meil on tegelikult vaja täna just tuleviku vaatavad lahendusi, et kuidas õpetaja töökoormus just Tallinnas alla viia ja ta ei lahkuks töökohalt. Need inimesed, kes tegelikult täna koolis töötavad, neid tuleb hoida nagu kulladeri, sellepärast, et nad on kooli tulnud. Ehk siis järgmine küsimus on see, et kuidas me seda edasi arendame. Õpetajate koolis hoidmiseks, nende sinna meelitamiseks ning haridustöötajate kvalifikatsiooni tagamiseks lihtsaid lahendusi pole. Küll aga olid kõik osapooled tänasel arutelul koostöaltid ning loodetavasti kannab see head vilja. Aasta loomaks on valitud harilik saarmas, kes iseloomustab meie siseveekogude ökoloogilist seisundit. Et saarmast looduses näha peab olema õnne. Tegemist on ettevaatliku loomaga, kellel on hea kuulmine ning haistmine. Ametlik saarma aasta avamine toimub 6. veebruaril Looma- ja keskkonnahariduskeskuses. Saarmast räägib poolveeliste imetajate spetsialist Remek Meel ja maailma saarmaste liike tutvustab Tiit Maran. Juttu tuleb ka saarma vabatahtlikust seirest ning sellest, kuidas selles osaleda. Lisaks saab Looma- ja keskhariduskeskuse foiees tutvuda ka eelmise aasta imetaja Lendorava fotonäitusega. Üritus algab kell 5:30 õhtul ja see on kõigile tasuta. Kas te ei olete oma keldrites ringi vaadanud teadmisega, et seal võib pesitseda mõni ootamatu külaline? Nimelt on väga tõenäoline, et sinna on talvitum asunud mõni nahkhiir. Juba teist aastat ootab Keskkonnaagentuur koostöös Eesti Terioloogia Seltsiga huvilisi osalema vabatahtlikus seires ning edastama infot talvituvate nahkhiirte kohta. Vaatlusi oodatakse kuni 5. märtsini. Eelmise aasta nahkhiirte loendus osutus väga edukaks. Kokku vaadeldi üle 400 isendi. Tallinnas olid nahkhiired end kõige usinamalt sisse seadnud Õismäel ja Lasnamäel vanemate paneelmajade keldritesse. Eestis on 12 liiki nahkhiiri, kellest 5 on räntsed ja 7 talvituvad siin. Kahte liiki nendest võime kohata ka enda keldrites. Inimesed siis, kes lähevad oma moosipurki keldrist võtma või näiteks kartulit, võiksid siis vaadata ka üle keldri seinad ja keldri praod, kasutada siis taskulampi selleks ja vaadata, et ega seal siis ei ole neid nahkhiire liike. Oma leidudest saab teada anda loodusvaatluste nutirakenduse teel. Huvilistel on võimalus eelnevalt osaleda ka veebikohtumisel algaja nahkhiire vaatleja tarkuse minutid, kus tutvustatakse Eestis talvituvate nahkhiirte liike ning antakse juhiseid vaatluste tegemiseks. Sealjuures on oluline, et neid võimalikult vähe segataks. Et kuna nahkhiired on meil teise kategooria kaitsealune liik, nad talvitudes alandavad oma kehatemperatuuri ja hoiavad siis niimoodi oma energiavarusid, et siis nad üles ei ärkaks, siis tuleb minna vaikselt neile läheneda. Kuna nahkhiired tihti talvituvad koos, et sul võibki olla näiteks, ma ei tea, 3-5 isendit nagu ühe gruppina üksteise kõrval seal rippumas, et siis see on päris suur üllatus, kui nüüd oma keldrist seda järsku leida. Oma keldrist talvituvatest nahkhiirtest saab teada anda kuni 5. märtsini. Ilm läheb taas külmemaks. Keskkonnaagentuuri teatel langevad õhutemperatuurid nädala keskel kuni 18 külmakraadini. Vaatame üle ka Tallinna ilmateate. Teisipäeval jätkub pilvesilm. Sajab ka lund, mis peale lõunat vaibub. Puhub põhjatuul, mis pöördub õhtuks itta 1-2 meetrit sekundis. Külma on 4-6 kraadi. Kolmapäeval on pilvesilm, kohati sajab ka nõrka lund.
puhub ida- ja põhjatuul 1-3 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -6 kuni -8 kraadi. Neljapäeval on pilves ja nõrga lumesajuga ilm. Päeval lumesadu lakkab. Puhub kagu- ja lõunatuul -3 meetrit sekundis. Õhutemperatuur jääb -6 ja -9 kraadi vahele. Ongi meie poolt kõik. Tallinna uudiseid saate ka järele vaadata YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni! Thank you.